Muy buenas a todos, hoy les traigo las 6 cosas que me parecieron buenas y las 6 cosas que me parecieron malas del iPad Pro 2020 de 11 pulgadas más su Magic Keyboard. Pues empecemos por lo bueno. Es pequeño, delgado, muy manejable y portable. Es cierto que junto al teclado ya tiene un peso considerable, pero ahí hay su bastión, la opción de llevar contigo solo la pantalla, pues no siempre usarás el teclado. Esta dualidad entre ofimática y ocio, sin duda, es la esencia del producto. Aunque no lo parezca, a mí me pareció cómodo escribir sobre las piernas. No sentí que se podía caer hacia atrás o hacia adelante, con un mínimo movimiento, al contrario, lo sentí con mejor equilibrio que muchas laptops que he probado. Es ahí donde te das cuenta que tiene todo el sentido del mundo el peso del teclado. Ya de por sí los gestos son muy intuitivos, pero si le agregas los gestos que te ofrece el Magic Keyboard, llegas a otro nivel. Los apartados multimedia, el brillo, la calidad y los 120 frames por segundo que ofrece la pantalla hacen que esta sea una pantalla para disfrutar. Además tiene unos 4 altavoces que se escuchan increíble y que muchas laptops desearían tener. Aquí les muestro una prueba. Wie viel bist du bereit zu zahlen? Idol einer ganzen Generation. Wir hatten 1 Million Euro, mit 17 300.000 vergeben. Ich meine, das ist wahrscheinlich ein fucking genius. El Face ID es espectacular, al revés, de costado, en diagonal, lejos, con mascarilla, la forma que quieras, el Face ID siempre te va a reconocer. Su batería es suficiente para un día o incluso un día y medio. Podrías acabar una jornada de trabajo sin apuros. En mi uso personal, yo le he dado entre unas 8 a 10 horas de pantalla activa, alternando entre juegos, ofimática, edición de vídeo, contenido multimedia y redes sociales. Y a esto le agregamos el cargador de 18 vatios que viene en la caja, que sé que no es mucho, pero es Apple, no se podía esperar mucho más. Y sí, ahora hablaremos de la otra cara de la moneda, el momento que seguro tú has estado esperando. Así que, a continuación, las 6 cosas del iPad Pro 2020 que no me han gustado. El software. iPadOS ha avanzado muchísimo, pero no es suficiente. Su potente hardware sigue estando muy limitado a comparación de macOS, es decir, le faltan aplicaciones para profesionales. El iPad Pro 2020 no es nuestra nueva computadora, como nos lo quiere vender Apple. El Magic Keyboard se ensucia demasiado, deja huellas por todos lados y se ensucia con solo mirarlo. Además, la posición de las teclas son diferentes a lo convencional, así que comprendo que a alguno le puede costar acostumbrarse a este nuevo teclado. Limitaciones en YouTube. El video que se está reproduciendo no se puede pausar con Enter, cosa que sí se puede hacer con Netflix y que es súper cómodo. No se acepta ningún gesto de la pantalla ni del trackpad y no se puede mover de abajo hacia arriba de la interfaz de YouTube con las flechitas del teclado. Tener que pagar por servicios de Office como lo son Word, PowerPoint y Excel. Otro detalle es que es tedioso eliminar las pestañas abiertas, necesariamente tiene que ser una por una. Por último, el precio. Si bien es cierto, mantiene el precio del iPad Pro de la anterior generación, añadiéndole el precio del Magic Keyboard, hace que compita con laptops de escritorio de reconocidas marcas, que te ofrecen un software y una experiencia más profesional. Incluso llega a competir con el mismo portafolio de Apple. La Mac Air 2020, el modelo más básico, ronda el mismo precio. Conclusiones. Este iPad con el Magic Keyboard se queda en un intermedio gris entre un iPad de uso básico de toda la vida y un laptop de escritorio. Solo la recomiendo para un usuario que haga un uso ofimático básico, que necesite llevarlo a todos lados consigo y consuma mucho contenido multimedia. Doy por terminado el vídeo pidiéndoles que se suscriban y le den like, me ayudaría muchísimo. Vamos, dale, no te cuesta nada.